Ibe tingchua i lungtapenme ne namai gu Marasam News kedeirei nsa Zeme kune pungwang gai de lei. US President, US kedei gu besuitewbepeu zai rezietewbepeu Joe Biden ne sa ze US me gu sipai Special Force ne counter terrorism penui taksiame bau du herenggi ze zinai kena keu zie kechum ba mai ge tingpeina mi keu mbia Syria kedei ge Islamic State for Iraq and Syria Muslimme gu mbai kia pepeitewbeu du nchat kabe herenggi gene kapchat ni de lei ze sa lei. US me gu President Joe Biden ne press conference ge sa ze, anui US me gu sipaime ku ze mâtâtewchibe zai pechiam ibe sipai ramme du tokeu kesang lei. Anui sipai hene herei pung ge Abdul Ibrahim al-Hashemi nai al-Qurashi, Islamic State for Iraq nai Syria gu pepeipeu du tetkeu lu de lei zai anui US me sipai Syria kedei herei pung gene i ze wang lai lu de lei ze Joe Biden ne sa lei. Syria Civil Defense penui pum petpet ze tâtewbe bau herei pung ge kazamme leine du penui ne penui mâ pie ze bambe bau penui zine white helmet bau ne sa ze aipau operation ge mina hangkereu kechum chai di lei. Chige Abdul Ibrahim al-Hashemi nai al-Qurashi ne pe name hangmina hangseruk zai mipumi hangmedai benai puak rabe merua nim puak kai lu ze chai kam di de lei ze sa lei. United States kedei gu sipai ne zinai kena keu zie kechum ba mai ge sa ze, chugume US me gu sipai COVID-19 reheu kamak ze bamme leine kelube lungge penui gu tabam gene petpet ze kelik tu nu de lei ze sa lei. Chige US me gu sipai mina changchum haichumme aipau COVID-19 reheu kamak ze penui gu tabam gene mpetpet ze kelik tu daubuibe la de lei ze marasam pau gaibe news sources ne sa lei. Zai United States kedei gu sipai ne haimena dage sandu gai ze COVID-19 reheu kapmeu ze bamme leine sipai du tewta ra hang petpet gu de lei ze sa lei. US kedeime gu sipai kiam dilangbe Pentagon ne samhepat kai ze COVID-19 rarit Omicron pezat kechambe zai lasimtewbe US kedei ge ntochu ze bambe ziegene hepumsak ibe sipaime leine zai pezatme hangge tâtew ra kedaku ze bambe lu nei lei ze kacheu lei. Supreme Court Indiame gu turambe ki hulangbe ne zinai kena keu zie kechum ba mai ge sa ze Graduate Aptitude Test in Engineering Exam, GATE exam, engineering ketei keneime leine hang exam kai ze tewchime du kakedakbe exam kena keu zie mengeu kam mai ge tha rabe ze COVID-19 rarit India kedei ge chi ze mâ ramme ting ze bam leu se du pechang ngang kesin gai lak lei zai kesin ra pheu lak lei ze Supreme Court ne sa lei. Aize turambe ki ge samramme dui Justice DY Chandrachud, Surya Kant nai Vikram Nath ne sa ze GATE exam, Graduate Aptitude Test in Engineering exam tha ra su sing ne exam pesang hang kesin gaibe lesiname hang misongga ze tew kebuak ze bam lei zai lesiname aipau exam, GATE exam tha ra hang kedaku ze bamme penui ringting hetu ki ne ntha ze bam lak lei ze turambe ki Supreme Court ne sa lei. Marasam pau gaibe sai sui ze Graduate Aptitude Test for Engineering, engineering ketei keneime leine hang exam kai ze tewchime du kakedakbe exam ze henaikum tingkum chang na zang kai kena ge aipau exam hang ziegene leusiname lak sekuime kedaku ze la de lei ze news sources ne sa lei. Assam Cabinet, Assam State gu body peime ramme ne danai kena keu zie kena sum mai ge Assam State Emblem pelui ne pesamrimba lia gaibe kelube lungge teleu lu ra hang committee lingpat ra pheu gai de lei. Pelam âne Assam State Emblem pelui ne pesamrimba lia gaibe bam dina perimba ibe Assam kedei gu zai ngau ibe lia gu daseu ze kacheu lei. Aipau committee Assam State Emblem kelube lungge teleu lu ra hang pepeitew rabe ze Assam Education Minister Doctor Ranoj Pegu nai Health Minister Keshav Mahanta ne pepeitew ze pelam kathai gu lei ze kacheu lei. Anui haimena ne chidau bui lei naka ge Assam government ne India kedei gu emblem pelui ne pesamrimba lia gaibe heradi pei tei lu ze pepeireige Assam Sorkar rau gai ze pekangge Government of Assam rau gai ze tei ze bam de lei. UPSC, Union Public Service Commission, India kedei ge kedi ketieme tew ramme leine aipau exam kai ze tewchime du kakedakbe ze vacant post pebâm kanrobe haimedai riaksen mengeu la lei ze zinai kena keu zie kechum ba mai ge Rajya Sabha kesa kerangme wang hero ze hedeudambe bam ge sa lei. Minister of State for Personnel Jitendra Singh ne sa ze Union Public Service Commission Civil Service Examination pebâm kanrobe Group A hangge post hedai mengeu la lei zai Group B pebâm kanrobe ge post haina hedai la lei zaine Group C pebâm kanrobe ge haina la lei ze sa lei. Anui haimena ne chidau bui lei Union Public Service Commission Civil Service Examination tingkum ge lokat kedi ketieme tew ramme leine aipau exam kai ze tewchime du kakedak ze bambe Indian Administrative Service, IAS, Indian Forest Service, IFS, IFS nai Indian Police Service, IPS zai kedabe hangge aipau exam ne kaketak ze bam de lei. Ministry of Health and Family Welfare gu marasam pau gabe sai sui ze, zinai kena keu zie kechum bamai ge India kedei ge COVID-19 rarit ne nra ze positive test tewpatme mina lak kat chang riaksena ze kena hai medai ze himreu kechum du positive test tewpat de lei ze sa lei. Ministry of Health and Family Welfare zai National Vaccination Drive gu marasam pau gabe sai sui ze, India kedei ge COVID-19 reheu kap kai nim riak pelane tew ze crore hai kat riak seruk teset lak hedaime du kap kai ne lei ze sa lei. Chige Union Health Ministry ne COVID-19 reheu Covaxin nai Covishield railangbe dose kap kai nime crore riak sekui medai lak riak seruk kechumme du kap kai ne lei zai pakenabe dose crore riaksena ze kena lak himreu tesetme du kap kai ne lei ze sa lei. Zai zinai kena keu zie kechum bamai ge India kedei ge COVID-19 reheu railangbe dose nai pakenabe dose kap kai nim riak tew ze lak ringeu sime du kap kai ne lei ze Union Health Ministry ne pe gu Twitter ge raw gai de lei. Aigene namai gu marasam news kaluai gai de lei, pi gai zangking ga nime lei ndu tuâ de lei.